Mira esta escena. Esos compas están poniendo las motos en las canoas para cruzar el río. Así es en el Garimpo, no hay de otra. El río está bien ancho y la única forma de pasar es así. Equilibrando las motos en las canoas. Pero neta, está peligroso, güey. Con la corriente tan fuerte, cualquier descuido y las motos se van al agua. La banda lo hace con fe, porque el jale en el Garimpo es duro y no hay otra manera de llegar. La vida en el campo es ruda, pero los que somos de ahí sabemos cómo ingeniarnos.